I khih khmi arsien kiwa jor bha kiwa sdang na ri Myanmar, uwi heipor 11:50, uwa khlan bor 7.5 ha ka Richter scale, uwa yilu 10 kilometer chapoh khyndaw, wei da wan sa uwi uwa khlan bor 7.0 heipor 12:02 minit ynne ka sngi, uwa yilu 10 kilometer hi chapoh khyndaw, wei da pynbud sa le tylli kiwa khlan bor 5.0, 4.9 wa 4.4, kiwa da sdang na Myanmar, da wanrah ya i hap iwi i yung wa dang chna iwa boon mala iwa em ha Bangkok, iwa jngai palat 1000 kilometer na kini ki thaw sdang kini ki khmi. Ha Myanmar da antar em hadooh 20 ngut kiwa yap, katwa ha Bangkok wan dang thooh i ki bru kiwa kreh ha ini i yung kiwa em kamwa 43 ngut. Wa ini i yung ha Bangkok toh iwa dang chna. Na kiwa yap ha Myanmar da em kiwa chah ban, kiwa em hapoh ka mosque wa em hapoh ka sor Mandalay. Ka yingkieñ warim wa em ha wah Irrawaddy leh da or ko, wei da em leh boon ki yung ki sem ki bru kiwa da pra. Ki video wa da por da pynyoo ya kiwa boon ki yung wa boon mala kiwa da khih deilang ki surok leh ha Bangkok heipor wa khih uni u khmi. น้ำล้น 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 น้ำมันไหลออกมาจากตึกอะ ออกดีกว่าไหม ใช่ ไม่ได้ถล่ม มันแค่สั่น จนน้ำมันไหล อ่ะ ลงสตอรี่ก่อน တိုက်ပြိုကျ လူတွေရှိတာနေ။ လူရှိ ကယ်ရမှာ အဲ့ထဲမှာ။ ဆရာမခေါ်အောင်နော်။ တိုက်ကြီးပြိုကျတယ်။ ဟာ လုံးမ လောက်ကြမ်းရလားကွာ။ ငါတို့တိုက်ကြီးပြိုရင် ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဒီမှာလား ဒီမှာလား။ သနားပါတယ်ကွာ တေးပြီ။ ตัว คนที่เป็นตัว ตัว အားလုံးက ငလျင်လှုပ်နေတာ မန္တလေးမှာ။ ငလျင်က မပြီးသေးဘူးနော်၊ ငလျင်က မပြီးသေးဘူး၊ ကျန်သေးတယ်။ ဒီနေရာ ဒီနေရာကောင်းတယ်၊ တိုက် တုတ်ကြိုင် သုံးတော့ ဒီနေရာလွတ်တယ်၊ ဒီနေရာလွတ်တယ်။ ဟုတ်တယ်၊ ငလျင်က နည်းနည်းထပ်လှုပ်ရင် ပြိုမှာသိလား။ ပြိုမဲ့နေတာ၊ ခုနက ဒီကောင်နှဲ့ထားပြီးသွားပြီ။